Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi hayvanları öğreneceğiz, değil mi anneciğim? Evet, bakın hayvanlar kitabımız. Bak önce anneciğim önce gösterelim mi bir arkadaşlara kitabını? Evet, bakın arkadaşlar bizim önce çevirelim şöyle. Bakın arkadaşlar bizim hayvanlar kitabımız. Yağız bütün hayvanları öğrenmek istiyor. Neymiş o? Bakayım. Aa, miyavmış. Evet. Bu kitabı daha yeni aldık ve daha yeni açacak. Hangisi anneciğim? Evet, o da köpek. Peki hangisi panda? Orada panda var. Evet. Peki hangisi inek? Evet. Çevirelim sayfayı. Bakalım neler var sayfamızda. Bakayım. Vay. O zaman hemen bir soru sorayım. Hangisi kelebek? Evet. Peki hangisi papağan? Var. Hayır. O serçe. Hayır. Hayır, o da değil. Papağan nerede anneciğim? Renkli olan papağan. Renkli. Küçük. Hayır. Peki hangisi yılan? Yılan. Hayır, o örümcek. Evet, o yılan. Papağan da buydu anneciğim. Peki hangisi güvercin? Evet, peki hangisi serçe? Evet, biraz önce söyledim. Peki hangisi baykuş? Evet, o zaman sayfamızı değiştirelim. Orada neler varmış? Evet, anneciğim onların hangisi leylek? Leylek. Hayır, buradan leyleği bulur musun? Nerede leylek? O zaman oynamıyorum. Leylek. Vay, orada neler varmış? Ne o? Maymun. Peki hangisi panda? Peki hangisi fil? Hayır, fili bulmadan oynamıyorum o zaman. Peki o zaman ben oynamıyorum, vazgeçtim. O zaman fili bul. Bilmiyorum, nerede fil? Evet, çevirebilirsin. Peki buradan hangisi? Bakalım. Yağız, hangisi kaplan anneciğim? O sayfada yok ki kaplan. Evet, orada var. Hangisi kaplan? Hatta asansörümüzde de kaplan vardı. Hangisi o kaplan? Hayır, bu sayfada anneciğim kaplan. Bak burada. Hangisi kaplan? Hayır, orada değil. Tamam, hangisi kaplan? Aferin arkadaşlar, bakar mısınız kaplana? Çok güzel bir kaplan. Peki buradan hangisi diyeceğim ama hangisi geyik? Hayır, geyik. Hayır. Evet, bu geyik. Bakalım geyiğimize ne yapıyormuş? Vay, poz vermiş. Gördün mü? Evet. Efendim anneciğim? Evet anneciğim, sen bütün hayvanları seviyorsun değil mi anneciğim? Evet. Peki oradan hangisi? Kaplumbağa hangisi? Aferin. Peki burada hangisi tilki? Hayır. Tilki. Hayır. Evet, o. Tilki o. Hayır, öteki o zebra anneciğim. Bakar mısın zebraya? Gördün mü? Bak, bu tilki. Bu sincap. Bu koalaymış. Bu kaplumbağa. Bu sırtlan. Evet. Arkadaşlar, Yağız'ın babası geldi. Babasına gösteriyor şimdi. Hangisi kedi? Baba. Kediler nasıl ses yapar? Kediler. Köpekler. Kuşlar. Kuşlar nasıl ses yapar?
Yağız nasıl ses yapıyor? Yağız nasıl ses çıkartıyor peki? Evet arkadaşlar, bize abone olmayı unutmayın. Videoyu kapatmıyorum. O zaman el salla. El salla arkadaşlara. Bay bay. Öpücük de atar mısın? Neden? Peki hoşça kalın arkadaşlar.